Tá imeacht speisialta ar siúlógin an seo inniu in Ardscoil Naomh Maolmhaodhóg, agus is sí an sprec atá gceist leis an imeacht seo na léirú do galtaí scoile áiteile. An teocht do bhain leis an Gaeilge, go dtugann an teanga Deis Sa Bhreis do dhaoine, ní amhain in san saol gairme ach sa saol páirseanta fásta. Bhí muid sena sásta an ácaid seo a ceileú agus ásaí an scoil sa gine, tá fás miltena taicar ar lín na caintear Gaeilge san cantar sa scoil í chéan idir fólamraí agus strúit na Gaeilge, so thosaí muid sa bhliain neamhbhíle sa hindeig le cuigur dalta agus inis tá breis agus céad céige dalta ag phrásáil ar an trú. Jason le bonscoil dún fádraig, agus bhí mé an do 2 bliain agus in bog mé go dtí scoil bonscoil bhana bótha an sin sa gCaisleán agus bhí mé an sin do dheabhlíonn. Deasú me se ar bonscoil a lór Gaeilge agus is mailimsa má rangan na Gaeilge mar tá sé seans agam an teanga Deis Sa Bhreis. Nuair chur Comhairle an uair an mhór agus an dún choirma thugam sa teacht agus lóirt le daltaí manscoile faoi maithe ibre in síl na Gaeilge. Hílme bhfuil is agad bhrealam an de seo hapú agus an gra tá agam don teanga a thuirt don céad glún eile le 2 bliain is fiche tá an táisian ag cruthú aiseanna don na Gaelscoileanna. Agus bunim sa ansalt as a bheith istí in san fróise sin ag codú le dearú lór agus ag deanú cinnte go bhfuil an teanga atá istí in san lór nó in san cluichí nó in san ábhar digiteach atá a grúthú agin go mbíonn an level teanga aonach don level range ar bhfuil sé dírithe. Agus tá próses mór a gceist beidir nar hiigme go thomlann go dtí gur thosaimé gobar in san áisianad an méid leo profleo agarthracht agus ahanrad a bhíon de in san próses agus hána bhhain go mbíonn Virginia mar grúpa in san áisianad ag garc ar obair a chéile agus a codú le na chéile ach tá sé ríthabhachtach in obair an áisianad go gurimiid na háisina atá cruthí agin amach ar shrial leis na scoileanna agus leis na daltaí agus na múntrí agus go nglachamuid ar bord an taiseolalas a aimmuid uthú. Tá na daltaí a rómuid in gCaisleán tá sé gísín tá cinneach na cinntií anna siad an sa bhliain seo maidir leis na habaríonn siad ag gCaisleán chuirí sin tróir ar an codála a síal agus tá duine gurí go bhéimar chu le deanna cinnte go deanna siad machnú ar hahaach na Gaeilge. Tá nuir sin deasanna muon sin de gairgearíochtaí na leithe seo agus bé níos móin a maihan seo le chodú dé nuair a chuirtar an reachtaí teanga a bhéim mar ba chóir, nuair a chuirtar stratas na Gaeilge a bhéim, agus mar gheall ar fás orgánach an phobal ón bhana níos. Agus tá duine ag deanna cinnte de, na gurí deanna cinnte de go mbeadh céir glún eile ré le déas hapú a dtíobh na forbartí sin agus tá gairgearíochtaí muinethe cuma sa hadíring agus níl éis níos fáda sin dhéanú na an éit mar seo an bhfuil scoileann ar fád ag tríalún ceantar le bheith géisteach le réimse imeacht tá go bar réimse earnáilethe an earnáil na Gaeilge seo. Is mailim an ábhar Gaeilge mar ábhar scoile mar is mailim beag fólam níos mó faoi mar teanga an tíir aga mé agus is mailim beag ag lóirt an Gaeilge le carde agus ag spreagadh le mar teaghlach. Is mailim an ábhar Gaeilge mar is ábhar iad sprú le mar teile carde le ag lóirt le níl fásta. Bhí me sé caint ar na réine a thugann ollscoil olú, défa ar na réine lán aimseir in nire agus má bhíonn tú géirí Gaeilge anú ar ollscoil ní gá Gaeilge amhaine anú go dtí glad leog me bé mar hampla ar an céim nua a tugging le cúpla bliana nús ar an Gaeilge agus an Dlí. So bhí mé an sin a bhíú dóibh má tá spéise acu an ábhar faoi lei, go dtí le golará ag staidir anú ar an ábhar sin ach staidir anú ar na Gaeilge cumáid mar chomhábhar, mar phríomhhar nó mar bhenábhar. I mo fáiste tá cursa part-timseir thugann in sin chumáid ag rá level céime agus ag level diploma. Agus an rud agamid bíon daoine ann agus beidir nuair bhí siad ar scoil gur réine siad go le gairme eile, beidir nach ró idir cursa trí Gaeilge ar fáilán ag an tríthú level. Ach an dhéon sin tamil rihann sé lá gur bhfuil rud éigean an asnú gur bhhail lá teilú amach chaithú leis an Gaeilge nó iad chéanna thomú arás iste in san Gaeilge. Agus mar sin bíonn siad abal de teach tuganne tosú le diploma anú agus an sin an chéim part-timseir an Gaeilge. Bhí me caint le mo colcathair in Gaeilge agus téim go dtí clubanna Gaeilge fásta. Bhuainim soltas as na rangan na Gaeilge mar tá siad ionach spríúil
tá na rangana ítach jazz agus bhí an gach duine ag deannaí obair mai. I've been to various spoon schools here in Castlewellan as well as Downpatrick, and it's funny, no matter where you are, the culture is there. The warm, open arms is there. You go in and they will welcome you with 1,000 welcomes. It's been a positive experience getting to meet the young kids to secondary school kids and seeing them at every opportunity to be able to speak and learn and to play in Irish. As the old adage goes, Baha Changa Ia Lorch. An teachtarach atá gceist inniu na tapaí an deis, so tá deis ag na páistí seo na daoine óga seo an Gaeilge óla mar scoil, agus tá Virginia géirí aráthló tapaí sin, tapaí an deis sin. Agus bualadh ag dearú an leis sin nuair a héana na daltaí scoile na bhla go bhfuil siad ag deanú amachnamh ar an Gaeilge agus ag smaoinú faoin teanga mar rud a thugann deis taofa amach an seo. Tá rud ag níos táhachtí na seoir fad na slíomh a haháin. Tá muid caint rabhiohan pobl, tá muid caint rabhiohan cultar. Agus na tá sí táhachtach na gairme sin an amarbí agus na míimiid a gár fríd prisma cinneal cuasí fóstaíocht a bháin. Tá bhád níos mó deimhneach leabhiohan na Gaeilge sin tá muid caint ar aganhaint pobl. Tá muid caint ar fís nuad an tír, sabal nuad dúin héan mar pobl na tíre agus tá Gaeilge grí leir sin ar fad.